Langa ga kikap to nau mun chu na. Cha chu ga ka chi go nu hi vin. Ka hoi lai lai iti ti ga kikap to ham ti chu hung ga diu hin na. Ye chun ana ve vin lang hoi lai lai mun iti ka kap ham chu na, ena vetpi diu kiti na tua hi. Ka chi khompi di khat ni thum ni li hin tua hi khat pa hi e thana lai hin na. Chi ka chi khompi di ho tuni. Champi kop si den langa ho. Meitei te itobang mel mel a pu ham, Koro ngan ba hung ham hung lou ham ka vet gun ha. Tua hi Kulbung a ka lhung tauvin na. Jan hi a kikap to nau chu mol lang chu khen vetsah ding hi tua hi loi ho hin post in ka chiu te ti hin na. Chi lang hi Kulbung hi in jan hi a kikap to nau chu lang. Lang mol khu na. Ka camera hi na pha jou talou hi. Kulbung a dinga lamkai pu Kholang pang chu Dampi lang Tuiring lang ka hi a na. Lang, lang lang hi sipai ho mi ta na lang thelo kichi ti thelo he. Chilang a kol ho min Lalminthang sopi te um uvin. Lamthang, khave, mol lang be chu ka phau ti. Lamthang. Kei order ni sa. Kei thu thu ni sa am la. Mol lang be ga phau a phau lem. La mol ki mol dunga hona jana kikap to na la mol la ko hin na. Chilai la ko hin, jana kikap to na chu. Chi ban hi sipai ho mi ta ven na. Lang hoi kichi ong kichi thei ta lou. Kichi a le i to sa le va sipai te ne hiat thei u na chia. Khosung muna kom den u te. Chi ipi ga ham ne va, guys. Ipi ga ham chi. A hoi, ipi ga ham ka mu kha lou he. Thei ham kine, thei ham ne, thei lou ham kine pon na. A hoi thei le e nge ipi ga hi dem. Tua hi Kulbung, tua hi Kulbung a ka um hin na, a sei dan u lai lhanga hin, ko jan ha chun Koro ngan ba hung lhung e tiu hin na, Koro ngan ba ho loi hung jan ha chun hung lhung vin, jing e, tua hi thal gin hi a thip ta na, khovah ding kon langa chun a ging in a ti in, tu hin a thip ta in, tua nga mun a ga chi vin hi le, tua bang hin thal ga ging ta pon na, jo te le kihoupi thei thei loi ho khat, khat ho ni le, khat le ni kan kihoupi nin tin chong chu, jo le kan kihoupi di ho. Ipi le lai kol ho umna ga chi hin na. Chi a mandir hin na. Chi ipi ga ham vang khe lou he. Moi ten ni. Pukhri. Chilai hi duty post hi tan na. Chilai Kulbung khosung hin. Lai lhanga khu sipai ho CRPF ho um ven na langa hi, Koro ngan ba bo pi ong jan ha chun hung lhung in na mang langa khon um e. Chilang khu hin na tua lang mol lang khu hin na jan ha firing umna mun chu kikap to na mun chu. Chilang ka zoom na lang chi. Ka khut in a ko kha na mun khu na la khu. Chilai mol la ho la hang kikap ma hin jan ha chu. Chilam hi ka chiu ti na thanok ma. Assam Rifle. Jan hia meithal ginna mun Saitun lang hi ga chi vin na. Tuan Kulbung khu kumin, Kulbung khu a kum lai ta hin. Jan hia chun pung 6, jan langa hi meithal gin pa khovah chan gei na ging hen ti vin na. Tua vang hi ging ta pon hin amun a hin chun kumin, chilang thang la khu hin na kikap to nau chu. Tu hin a thip te in. Tua vang ga chi vin ahi le. Khosung mipi ho ka kihoupi u le. Tu hin thal gin vang chu ging ta pon. Ahi la jan vang ka imu pon duty ka po khovah ve ti vin na. Tua hi lai, lai la ang khu ga kisei le lai la ang khu CRPF ho in, insala CRPF ho um in chu ba le. Koro ngan ba hi chilang a khun um in na. Langa khu jan ha firing. Firing kipat pana Koro ngan ba jan ha chu la khu hung lhung in ti vin na hi ong la. Meitei te khu ga kap doh ti dan chu. Um thei poi na ji chu langa khu kikhel ken thei ta pon langa khu kichi a le, sipai ten a ja ja vin ti ji chu kichi thei ta po vin na. Chan chu in te na ground report ang hi sam pon hi ong le a vila ga chiu hin na. Ipi le sipai ho umna lang, CRPF ho umna lang chu ga kap doh lang ko.